Kordel ning Dios, a tatanud kaku, ampat aku pauli ning lugud ning Dios, at e ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panwalu mu ku, panibalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. Anghel ning Dios, a tatanud kaku, ampat aku pauli ning lugud ning Dios, at e ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panwalu mu ku, panibalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. Anghel ning Dios, a tatanud kaku, ampat aku pauli ning lugud ning Dios, at e ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panwalu mu ku, panibalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. Anghel ning Dios, a tatanud kaku, ampat aku pauli ning lugud ning Dios, at e ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panwalu mu ku, panibalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. Anghel ning Dios, a tatanud kaku, ampat aku pauli ning lugud ning Dios, at e ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panwalu mu ku, panibalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. Anghel ning Dios, a tatanud kaku, ampat aku pauli ning lugud ning Dios, at e ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panwalu mu ku, panibalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. anghel ning Dios, a tatanud kaku, ampat aku pauli ning lugud ning Dios, at di ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panlualu mu ku, panibalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. Anghel ning Dios, a tatanud kaku, ampat aku pauli ning lugud ning Dios, at di ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panlualu mu ku, panibalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. Anghel ning Dios, a tatanud kaku, ampat aku pauli ning lugud ning Dios, at di ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panlualu mu ku, panibalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. Anghel ning Dios, a tatanud kaku, ampat aku pauli ning lugud ning Dios, at di ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panlualu mu ku, panibalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. Anghel ning Dios, a tatanud kaku, ampat aku pauli ning lugud ning Dios, at di ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panlualu mu ku, panibalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. Taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mapakamakalulu at mapaglunus a Ibpa, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, manintun kapatawaran at bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, bang aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kaming laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami, kilugud at king kapamilatan ning manulu mung gamat, itabi mu ing takut king sakit at kamatayan. Ibalik mu ing kapanayan mi, at pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ipanalangin ming antabayanan mu la reng taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pamangalat na. Bendisyunan mu ing magkapilit ming gumamit kareng panulung megawa bang mapupus na ing pandemya king bansa mi. Kambilan na tingatan mu la reng doktor, nurses, at ding sablang lilingun kareng misalunan, bang makasuyu la kareng masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalam lang kabulasan ning kaisipan at katawan, sikanan king karelang pamagtugulaling sumuyu, pangakambil ibat kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang meyawan na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la reng lilingap karela, pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Mananu na sana ing pamagmalasakit at masabal mi para king metung at metung, ikapus na kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at taryan na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ing kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan, Indu ning Dios, e mu sa pisawiling aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikapus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Ing lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ing Banal a Espiritu. Amen. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu na isulud yu la pung masalese ing kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa. At agkatan la pu reng malda na makiabe tamu makibat kareng dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Ing magmisa pu, yapin pu i Reberendo Father Jobert Villacorte. na malilig. Salamat ku keka, o Angel de la Guardia, o Angel ning Ginu, atalala ingat mi, mantabe ka sana king pamaglakbe mi, idayu king tuksu, ilaut king marok, manituntun king Ibpa, king kayarian a banua. Salamat ku keka, o Angel de la Guardia. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Kaniting aldo kekatang pagmasusyan ing kapiestan na ning Santong Angel de la Guardia. Ipanigapu tamu king Apung Ginu na kapamilatan ding karelang pamanantabe, mipanwalu tamu kareng miyayaliwang kasakitan at kapanamdaman keti king yatu. Kapatad, sian ta la ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santos, at kekayu kapatad, ipanalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka. Awitan ing maulaga mung ligaya, Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginung Anak Kabugtung Jesucristo, Inung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud ing kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, ing ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king lugud mung pamitalaga, king lugud mung pamitalaga, tutuburan mu la ring banal mung anghel, ban mingat kekami. Tingiran mu sa ring kekeng panalangin, paglualu mu kami kapamilatan ning karelang pamanganlung, at bustan mung makapakirake kami king bie mu, kambe ra, mangga man kapilan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana, itubud keng makauna kekayu ing metung a angel, bang ingatan na kayu king kekong pamaglakbe, at isadyad ketang lugal a sidya ku para kekayu. Pakiramdaman ye at tuparan ing sablang sabian na kekayu. E ye lalabanan, uling aku ing mitubud keya. At e na ipanupaya ing nanumang kapaglabanan keya. Dapot nung mamintu kayu keya, at daptan ing yutus ku, ing sablang yuyutus ku, maging kasalang da ku ding kasalang yu, at kalaban ding kalaban yu. Muna ya kekayu ing kakung angel, at idala na kayu king labuad da ring Amoreo, Heteo, Pereseo, Kananeo, Heveo, at Jebuseo, at pawa kung paglipulan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Karing anghel ning Ginu, penabili na ka, ban mingat keka, nukarin ka man munta. Kareng anghel ning Ginu, penabili na ka, bang mingat keka, nukarin ka man munta. Ing ninumang lalapit king kakatas-katasan a Dios, at manatili king lilung ning keyang kayupayan, malyari nang sabian, ika ing kakung santungan at kambilan, Ika ing kakung Dios, a kakung panaligan. Kareng anghel ning Ginu, penabilin na ka, bang mingat keka, nukarin ka man munta. Iligtas na ka king sablang panganib, at karin makamate salut. Karing keyang pakpak, lukuban na ka, ingat na ka keka, ibie na, ing keyang katapatan yang maglualu. Kareng anghel ning Ginu, penabilin na ka, bang mingat keka, nukarin ka man munta. Ala kang sukat pitakutan a panganib, neng kabengian o neng aldo, karetang bigla nang lulusub, ni salut katakap ning silim, o nanumang dewakan a makamate neng aldo. Kareng anghel ning Ginu, penabilin na ka, bang mingat keka, nukarin ka man munta. Alang dugpa kekang dewakan, ni salut a miras king kekang tuknangan. Karing anghel ning Dios, penabilin na ka, ban mingat keka nukarin ka man munta. Kareng anghel ning Ginu, penabilin na ka, bang mingat keka, nukarin ka man munta. Pamamasang ibat king Dapat da ring Apostol. King panaun mu ring ita, pigmulan nong linupug Herodes ding mapilan karing galame ning iglesia. Pepatabtab ne batal i Santiago, ing kapatad nang Juan. Inyang ikit nang iti mekabie tula karing Judios, peparakap ne pa i Pedro. Iti mepalyari karing aldo ning kapagmasusian king tinape a alang lebadura. Inyang merakap ya i Pedro, kilung de king sukulan. Karin pepagwardia re karing apat a grupung sundalus, apat katau balang grupu. Binalak nang Herodes ing litisan ne king arapan ning balen, kaybat ning piesta ning Paskua. Inya menatili ya king sukulan i Pedro. Dapot ding anib ning iglesia menalangin lang alang likat king Dios para kaya. Kanitang bengi, bayu ne salitisan i Herodes king arapan ning balen, i Pedro matudtud ya, pilatan da ring aduang guardia. Makatanikala la ring mingatba nang gamat, at atin mu namang guardiang makabante king pasbul ning sukulan. Kabud-abud ing metung anghel ning Ginu atyu kilub ning sukulan, at mikatmuan ya king sala ing keyang selda. Ing metung anghel, tepikan ne i Pedro king pago, ginising ne at ngana, "Malagwa, mibangun ka." At kanita mu rin mebalag la karing gamat na ring tanikala. Sinabi na kanita ning anghel, "Magbigkis ka at isulud mu reng sandalyas mu." Memintu ya i Pedro, at ing anghel ngana kaya, "Magbalabal ka at tuki ka kanaku." Tikian neng Pedro lual na ning sukulan, makanyan man e na balu kanita nung ing daraptan ning anghel tutung mapapalyari. Bang bala na manakit ya mung metung a patilip. Linabas la king mumunang bante, kaybat kadua, at miras la mu rin king pasbul bakal a palual king siudad. Mibuklat yang dili na ing pasbul, at taglus-taglus lang linual. Inyang ikua ra neng alakaran ing metung a dalan, kabud-abud, likua ne ing anghel i Pedro Kanita ya mimasmas i Pedro at ngana, "Ngeni ku abibatiza king iti pin tutu pin tutu. Ing Ginu tinubud ne ing kayang anghel at liniktas na ku king gamat nang Herodes at karing sablang bage paninayan dang marapat ning memalen Judios." Kabud atulas nang Pedro ing mepalyari, minta ya matulid king bale nang Maria a ima nang Juan, a mayayaus mu namang Marcos, a nung nu la makatipun at manalangin marakal-dakal a kapatad. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, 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 aleluya. Purian ye ing Ginu, ikong sablang anghel na, ikayung talasuyu nang tutupad king kayang kaburian. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, lepitan de ring alagad i Jesus at kitang da kaya, "Ninu ing pekamarangal dili king kayarian ning banua?" Inaus neng Jesus ing metung a anak a malati at pepatalakaran ne arapan da at ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu manaliwa ugali at maging kalupa ring anak, kapilan man e kayu miyabe karing pagarian ning Dios. Ing pekamarangal dili karing pagarian ning Dios, yapin itang biasang magpakumbaba at maging kalupa ning anak a ini. At ninumang tanggap matula king anti kaniting anak alang-alang kanaku, aku ing keyang tatanggapan. Panginlagan yung e ye lilibakan ing metung karing mangalating deti, sasabian ku kekayu, ding anghel da karin banua, atilu kapilan man king arapan nang Ibpa ku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Masayang kapiestan pu kekayu ngan. A, Dios ku, ot ala kong bie. Dominggong-Domingo. Abak ay abak a maranun. E ku balu, kekatamu pung atyu keti, Kaniting aldo pagmasusyan tala reng Angel de la Guardia. Nung atin pa pu bang maniwala kekayu kareng Angel de la Guardia? Pakitasan yu mu pu reng gamat yu, ikayung maniwala kareng Angel de la Guardia. O, siyempre, tas yu ngan. Uling kasing mangutang pari ya. Pero nung e ko, nung alang mangutang kekayu, kese ho da. Nanung pakialam ku, ampong nanung balu ku, at siguradung nung ketamang bage nga ita, e yu naman siguradu ku mu, e yu na pakaisipan pa nung atin mang talagang anghel o wala na. Because, tutu naman pu iti, posible nung anak kong malati, magtas kong gamat, o pu maniwala ku ating anghel, maniwala ku kekayu. Pero nung makanini tanang edad, given also the modernization na ning mismung panaun tamu ngeni, atyu no reng computer, atyu no reng miyayaliwang gadgets, e ku mu balu nung atyu pa king kekatamung kaisipan na atin ba at mabie la reng anghel at gagalo la king kekatang pamibie-bie. Because, posible pu, potang anak ka maniwala ka pa. Pero potang bagya-bagya, tutua, potang bagya-bagya, mikakaedad, potang bagya-bagya, mikakaisip, potang bagya-bagya, ababalu ta ning miyayaliwang bage-bage. E ta na asagi pa king kekatang kaisipan na atin palang Angel de la Guardia a magbante king kekatang pamibie-bie. Bakit? Nanung dahilan? Uling isip tamu, matua ta na, balu ta na nung nanu ing ustu ampo pang mali, ala nang kailangan magbante kekatamu. Matua ta na, balu ta na nung makananu tamung talakad kareng kekatamung bitis, at uling balu ta nang talakad king kekatamung bitis, e ta na balu mu rin at kailangan ing saup da reng aliwang tau. Kaluguran kung kapatad, king kekatang ebanghelyu, ya ing susi bang kanita mibalik ing kekatamung pamanintindi tungkul kareng anghel, at actually, mas malalam pa kesa king pamanintindi tamu kareng anghel. Ing ebanghelyu nga nang sasabi kekatamu, anggat e kayu maging kaugali da reng anak, at e kayu magpakumbaba, e kayu maging maula o maulaga king kayarian na ning Apung Ginu. At nanung buri nang sabian niti? Ninu mung makakilala king anghel at makapanintindi anggang ngeni kasalukuyan na reng anghel pin mabie la? Iti alang aliwa, nung ali ing taung lagi nang tatandanan, andyang matua ne, andyang talasawa ne, andyang biasa ya king arapan ning Apung Ginu, anak ne mu. And there is a great theology behind it. Ating malalam a kabaldugan at atin yang malalam a buring sabian kekatamu ing Ginu, na potang sabian na kekatamu andyang matua ta na, andyang maputi na ing kekang buak, andyang malapit na kang mate, andyang atin na kang apu, andyang pila na la ring kekang anak. King arapan na ning Apung Ginu, anak na ka ning Apung Ginu. And that is actually the very core and very foundation na ning kekatang mismung pamibie-bie bilang metung a Kristiyanu, ing pamagiging anak na ning Apung Ginu. Uling potang aintindian tamu na anak na katamu ning Apung Ginu, keni la makaparikil rening sabian a dimdam tamu keti king kekatang ebanghelyu, ampo kareng kekatang pamamasa. Nganang sasabi ning keng mumunang pamamasa king libru ning Exodo, tinubud keng makauna kekayu ing metung a anghel, ban ingatan na kayu king kekong pamaglakbe. At kaybat ngana pang sasabi ning kekatang dalit a pakibat kareng anghel ning Ginu, penabilin na ka, ban mingat keka, nukarin ka man munta. At bakit makanini ya kaingat ing Ginu kekatamu? At bakit makanini ya ka-concern kekatamu ing Apung Ginu at makanini ya kamalasakit kekatamu ing Apung Ginu. Pagmalasakitan na katamu, at makanini ya kalalam pamaningat kekatamu, uling anak na katamu ning Apung Ginu. Only a person who always know inside his heart that he is always a child of God, ya mu ing makaintindi king kabubuturan na da rening kasebian a reti. Uling nung balu na na anak ne ning Apung Ginu, e ya mangapaburen. Nung balu nang anak ne ning Apung Ginu, e ya mangapaimburisan. Nung balu nang anak ne ning Apung Ginu, nanu mang malyari king kayang mismung pamibie-bie, mipanlualu ya at mipagbanten ya, uling ing Dios lagi yang makayalale kareng miyayaliwang bage-bage. O pamu, pota ing isipan yu naman keni, ing buri na bang sabian nini, immune tana king kasakitan, immune tana kareng problema, immune tana kareng miyayaliwang sakuna, uling ating maningat kekatamu? Ali. Ing buri na mung sabian ning Ginu tang Jesucristo, nanu man ing malyari, ing Dios makakayantabe ya kareng miyayaliwang bage-bage. Alimbawa na mu pu, anyang milabasang Domingo, siguradu marakal la naman ring sinimba kekayu. Anyang milabasang Domingo o Sabado pa mu, reng aliwa nukarin no busy. Busy la king TV, busy la king internet, busy la king Facebook, uling king metung mung bage. Lalu da nung nukarin ne i Bagyung Karding. Onyang dinatang i Bagyung Karding, bagya-bagya nga dang sasabi, anyang mumuna, signal number 2, megin yang signal number 3, megin yang signal number 4, at kaybat megin ya mang signal number 5, kareng miyaliwang parti da reng kekatamung balen keti king Pampanga. O ikayu, nang gagawan yu kanta? Siguradu ku mu reng aliwa kekayu, manyaman la tudtud. Reng aliwa mu rin naman kekayu, e da na balu nung nanung gawan da, nung makananu da la kumpunian reng karelang bubungan ampong miyayaliwang bage-bage. Migaganaka. Pero ing kutang, ating mangadi kekayu. Balu yu pu nang makatula, reng aliwa nga dang sasabi mangadi la, nukarin a mangadi, keng internet. Atin ping makabili ketang Facebook ngana, e na ko mangadi keni ngana, makagulu na ko mu king report na ning balita, mangadi na ko mu kareng kekayung bale. At bakit makanta? Bakit makanta ing kekatang mismung pamipagagap minsan? At asna kata minsan katakut. Uling minsan akakalingwan tamu na ating anghel a manlualu kekatamu at magsagka kekatamu kareng miyayaliwang bage-bage. Kaluguran kung kapatad, ining payalala na kekatamu ning Ginu. E ko masyadung paibalisa king bie. E yu masyadung gagawang mabayat ing kekayung pamibie-bie. Atin kayung Ibpa a makabante king banua. Balu na nung nanu ing kayang mismung daptan. Ing kailangan mu mu kalupa na ning ugali na ning metung a anak. Magpakumbaba, biasang magtiwala, aliwa mu sariling asahan, nune masa king Apung Ginu, at asahan natin pang mas maigit kesa kekatamu, mas mayupaya kesa kekatamu, ing gawan na, ing kailangan nang gawan. In short, nanu ing buri nang sabian ning mismung pamagiging anak na ning Apung Ginu? Letting God be God. Paburen ming Apung Ginu mu na maging Apung Ginu mu. Kaya pin nganang sasabi ning Ginu tamung Jesucristo king kekatang ebanghelyu mu rin, anggat e kayu maging kaugali na ning metung a anak, e kayu malyari king pagarian na ko ning Apung Ginu. O makananu ka pagarian ning Apung Ginu nung e ka pasakup king Apung Ginu? Makananu ka pagarian ning Apung Ginu nung ika'y magari king kekang pamibie-bie? Makananu na ka pagarian na ning Apung Ginu nung ing kekang sasandalan at ing kekang kakapitan mu king kekang bie, alang aliwa nung ali ing sarili mung sikanan. Kaya ining panagkat na kekatamu ning Ginu, mabiasa tamung maging anak, bang kanita king pamagiging anak tamu, akilala tamu ing malugud nang pamaningat ning Dios kareng balang metung at metung kekatamu. Pamaningat kareng kapamilatan da reng kayang anghel, pamaningat kapamilatan da reng kalupa tang tau, at pamaningat kareng miyayaliwang bage-bage. Kaya pin, ustu ya itang metung kareng kanta minsan nga dang sasabi, "A warrior is a child." Nung ninu ing pekamasikan at pekamayupaya keti king yatu, ya ing taung biasang tanggap king sarili na. Na bista't man atyu na ngan kaya ing egana-gana, kabiasnan, sikanan, upaya, ampong miyayaliwang pibandian. Ya ing taung biasang tanggap, at the end of the day, he is still a child before the presence of God. Ngeni, ing kutang ku pu kekayu, makanini pu ba ing pamanalawe yu king kekong sarili na anak na ko ning Apung Ginu? Nung ining pamanalawe yu, biayan yu. Nung ining pamanalawe yu, tatagan yu. Nung ining pamanalawe yu, e ko pailigalig, uling ating Dios a e matudtud at magbante karing sablang pinandit ning kekatamung bie. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya kareng mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum kareng mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pamatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mebie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, Ari da reng anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, matimid at mitmung kaingatan na sanang papanatilian ing mika-apostol a turu dikil kareng anghel, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatamung bansa, antabayanan ne sana ning keyang makapasubaling anghel king pamitalakad nang metung a lipunang Kristiano, nung nukarin mag-ari ing katuliran, pamipante-pante ampong lugud, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngan, milablab pa sana ing kekatamung debosyon karing anghel a talaingat, kapamilatan ning pamaggalang king karelang pangaatyu karetang darapat mayap nukarin man o kaninu man, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king mabilug a yatu, ing pamamantabe da sana ding anghel a talaingat, maging waga ne ning pamikayap ning Ginu king yatu, ngening masakit ing panaun, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O malugud ming Ibpa, pasalamatan da ka king saup a babie da ring anghel mu kekami, a manibatan keka at king Anak mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ay ning maluka, kekang tanggapan, Ginu, ibat king kekeng pipagalan a lugud, kekang pabanalan, o kalamnan ning banua, ban ing balayan mu misulung king dulang mu, o Ginu. Tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning pagal, gawan mung kekang katawan, ban maging pamangan ning bie. Ay ning maluka, kekang tanggapan, Ginu, ibat king kekeng pipagalan a lugud, kekang pabanalan, o kalamnan ning banua, ban ing balayan mu misulung king dulang mu, o Ginu. Tinalak, yampang mi keka, alak ibat karing ubas, gawan mung malmung daya, yang inuman a babie-bie. Ay ning maluka, kekang tanggapan, Ginu, ibat king kekeng pipagalan a lugud, kekang pabanalan, o kalamnan ning banua, ban ing balayan mu misulung king dulang mu, o Ginu. Tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning pagal, gawan mung kekang katawan, ban maging pamangan ning bie. Ay ning maluka, kekang tanggapan, Ginu, ibat king kekeng pipagalan a lugud, kekang pabanalan, o kalamnan ning banua, ban ing balayan mu misulung king dulang mu, o Ginu. Tinalak, yampang mi keka, alak ibat karing ubas, gawan mung malmung daya, yang inuman a babie-bie. Ay ning maluka, kekang tanggapan, Ginu, ibat king kekeng pipagalan a lugud, kekang pabanalan, o kalamnan ning banua, ban ing balayan mu misulung king dula mu, O Ginu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun kareng gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan mi king ikarangal ding banal mung anghel. Lalam ning alalang likat a pamaningat, ikabus mu kami king sabla nang kaligaligan ning bie iti, at idala mu na ke man sana king tula ning bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King pamamuri karing tapat mung anghel at arkanghel, pupurian mi mu naman ing kekang ligaya. Uling king pamiparangal mi karela, parangalan da ka ikang karela linalang, ing ningning da papakit na ing kekang degulan, a lalagpas kayapan ning kabilugan a lelangan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ing maulang hukbu ring anghel magsaya ya king kekang ligaya. King pamanyambat tula gagawan mi yang kekami, ing dalit dang kapurian at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king katas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king katas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, di Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, ding sablang pari, lalung-lalu na i Among Jobert, i Among Noli, i Among Jasper, at Among Mark Anthony, ding sablang diakono, at ding sablang susuyu keka kapamilatan na ning pamanyuyu da king parokya mi. Ganakan mu la ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol, ding sablang anghel de la guardia, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Manalig king makaingat nang gamat ning Ibpa, maus tamu ngeni keya kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Saul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu, para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad, iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan. kasalanan uling sabla, kayaman ibatan. Apagpainawa na ku king malabung adikut, king maglapu a danum, karin na ku tatayan, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla, kayaman ibatan. Yambang na ing sikanan, kaladua at katawan, king matulid a dalan, karin na ku papuntan, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla, kayaman ibatan. E ku man tumakut king dalan mapanganib, uling yang kayabe ku, ya ing tukud ku, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla, kayaman ibatan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu kami kapamilatan ding sakramento ning bie alang angga. Kapamilatan ning kasayuan ding kekang anghel, tairan mu na ke man sanang makatuntun king dalan painturu king kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa pu saglit. Mapilan mu pung paganaka, atin tamu pung second collection ngeni. Saup tamu pu para karing kekatang atlung piesta. Megumpisa ta na pu ngeni, Piestang Anghel, atin ta pa pung Piestang Naval, keng tutuking Domingo, atin tatauling dili, siyempre, Piestang Apu. Saup taya pu yan, pwera karetang meging saup ta na keng kareng kekatang piesta, dakal pung dakal a salamat kekayu. Keng pung Piestang Naval, keng tutuking Domingo, October 9 ya pu ini, deng pung misa tamu, lima la pung abak, at lima la naman itanggat panapun at bengi. Magumpisa la pung alas 5 ning abak. Tsa 1 and a half hours mu naman ing karelang pagitan. Magumpisa yang alas 5 itang abak, magumpisa yang alas 2 itang gatpanapun. Ngeni pu, ing piyesta da ring anghel, ing tutuki tamung misa, alas 7 ya. Panimunan ne pung Obispo Vic Ocampo, ing obispo na ning Gumaca, Quezon, alas 7 ya pu. At kaybat na nitang misang alas 7, lungwal pu ing prosisyun ding anghel. Makasadya no pu reng kekatamung karu, ampon detang anak a makasulud anghel, tuki la naman pu keng prosisyun. Kaybat ing tutuking misa kanita, 8:30 ampong alas 10. Pota naman pung PM, 2 o'clock, 3:30, 5, ampong 6:30. Itang 6:30 ning bengi, yapin naman ing kekatang katlung nobenaryo para king Naval. Ya, sana pu makiabe tamu agyang online mu at mag-participate tamu. Ana pin Apung Jobert, mabie kayabe da ring kekatamung anghel. Atin ta pung available rosaries. Available la pu reni online. Fundraising project ya pu ini para king restoration tamu king pisamban maragul. Among, ya pung June pu, ing direktor na ning Bahay Pag-ibig, ne? O, malapit na ka maging direktor, atin ya pung apel kekatamu. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kalupa na pung asabi nang Among Meg, aku pu ing assistant director ning Bahay Pag-ibig at Munting Tahanan ng Nazareth karin king Mabalacat. Aku pu i Reverend Father June Section. Nung lumwal kayu pu karing pasbul na ning pisamban, atyu kami pu, kayabe ku la pu reng kanakung kekaming staff ning Munting Tahanan, magtinda kami pung kandila. Kandila, gewa da reng kekaming anak at deng staff, pisaupan-saupan mi pu, bantang mikapondo kami pu karin king Munting Tahanan ng Nazareth. Akit yu pu keng screen, ila pu reng kandila, pamisali mi la, apat lang kolor, yellow, blue, white, and green. At deti pung malikum kareting kandilang areti, ila pu reng gamitan mi, bantang asese mi la reng anak abandoned, ala na pung pamilya at special karin king Munting Tahanan ng Nazareth. Sana pu potang nilwal kayu king pisamban, dyang metung mu, atin kayu pung kuanan. 100 pesos ya pu ing metung a kandila, agamit yu ne man pu, at potang sinindi ye, maging ya naman pung sulu para kekami, para kareng anak ning Munting Tahanan ng Nazareth. Dakal pung salamat. Salamat, Among. Kumbiradu ka siyempre kareng kekatang misa ngeni, nung atyu ka angga pota. Siyempre, pasalamatan taya Apung Jobert. Parish priest ne pu ning San Vicente, Mexico. Domingo ngeni, busy la pu reng pari, dakal ya naman misa, pero pekiabayan na katamu uling tubu ya king Angeles. Keta ya mu pung malapit a pu ing bale da ri Apung Jobert, keni ya tubu, keni ya meragul, anya kayabe taya ngening piyesta. Among Jobert, Among Jun, adwa la pa pu reng piyesta tamu, pero ngeni, sana pu pakiabayan yu keng pasibayu. Dakal a dakal a salamat, Among. Thank you pu, palakpakan tayang pasibayu i Apung Jobert. Talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud at pakamal ning Dios. Salamat king Dios. Matanud kaku, ampat aku, pauli ning lugud ning Dios, ati ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panlalu mu ku, paniwalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen. Anghel ning Dios, matanud kaku, ampat aku, pauli ning lugud ning Dios, ati ku lalam ning kaingatan mu. Aslagan mung kaisipan ku, panlalu mu ku, paniwalan mu ku, at ituntun king mayap. Amen.